enn multi-stakeholder gathering, kot nou pou ena sosiete sivil, lapres, bann volonter, akademik, gouvernman, sekter prive, li enn gro zafer. Donk la, nou koumans enn travay an amon. Donk, zordi nou pe koz lor sa trwa item la ki pe fatig tou nou bann manm. Premierman, se resource mobilization. Deziem, se le partnerships ki nou pe bizin ena ou ranforse. Trwaziem, se ki nou pe anvi kone, be, bann NGOs reste dan letan, kouma nou dir zot permanent sa. Pe bizin ena sustainability. Sa, zordi nou anvi diskite avek apepre enn vintenn de nou bann manm, pou nou gagn zot bann lopinion, parski sak enn manm, se enn lorganizasion. Sa, zordi nou deza ena 20 manm la, kontrerman a seki dimoun pe dir. Donk, nou ena enn santenn de manm koumsa ki nou pou kominike ar zot, pou nou fer sa esanz la, pou nou konn zot lopinion lor sa trwa tematik la, ki vreman kouver enn larz gam de topik ki konsern direkteman bann NGOs. Ou'nn met boukou lanfaz dan speech par rapor a la kolaborasion ki tou bann ONG bizin fer, kolabor ansam avek MACOSS, efektivman. Dir nou plis. Alor, bann NGO, zot fer bann travay spesifik. Li bon ki konpran sa. Sak enn NGO, li ena enn objektif spesifik. Mo pran enn lexanp, si enn lorganizasion, li pe fer pou la proteksion de lanvironnman dan so lobzektif, li pou fer selman sa. Li pa pou al gete si bann zanfan pe pas lexamen, si bann dimoun pe gagn travay, si bann dimoun malad. Li pou get lanvironnman. Donk, li bien kler dan so obzektif ek li pa pou kapav fer lezot zafer, li bizin fer sa. Par kont, la MACOSS, li, li regroup plizier bann NGO, sakenn ena enn obzektif diferan. Donk, kan nou koz la reprezantativite, kisannla ki reprezant lasosiete sivil, enn organizasion ki ena enn obzektif spesifik, li pa pou kapav. Li pou kapav koz lor lanvironnman, li pa pou kapav koz lor lekol. Me kisannla pou koz lor tou sa zafer la anmemtan? Se zis la MACOSS ki koz lor tou sa topik la anmemtan. Ou kapav gagn enn consortium, ouswa enn federasion, ouswa enn regroupman de tou bann NGO ki pe fer, par exanp, lanvironnman. Ou kapav gagn enn lot pou lekol, par exanp, bann lekol pou bann zanfan defavorize, nou ena enn. Me bann la still kan pe koze pou koz ledikasion, enn tematik, lot la pou koz lanvironnman, enn tematik, lot la pou koz ledikasion, enn tematik, kisannla pou koz pou tou an zeneral? MACOSS. Lakoz sa, kan nou fer enn multi-stakeholder committee koumsa, nou gagn lopinion dan diferan domenn. Li konsern trwa kiksoz, lezinfrastriktir, si ou fer lanvironnman, ou fer lekol, ou fer ninport ki zafer, premie zafer, se linfrastriktir. Deziem zafer ki nou koze, se the policy, lalwa kouma opere, ki bann difikilte ena dan diferan lalwa. Enn sel kout kan nou asize, nou kapav gagn enn bann lopinion lor diferan lalwa dan sa pei la, ki tous diferan tematik. Ek trwaziem zafer, seki inportan, se le personn ki alinteryer ki pe travay e ki bann benefisier ete. E dan lansam, lerla sa trwa zafer la, li al ver enn solision pou le pei, kot sosiete sivil, li ena enn mo a dir e li viv bien. Parski nou ena bann expectations. Alor, MACOSS, se toultan lavwa. Dan tou pei, hein, sa mem nou apel sa the national platform. The national platform, so rol, li regroup tou sa bann lorganizasion la, get kouma sekter prive. Ou ena enn lorganizasion ki regroup tou bann konpagni, li reprezant zot lintere, ena de ou trwa, me finalman, alafin de lazourne, kan ena bann konsiltasion pre-bidzeter, ouswa bann lezot konsiltasion, tou gouvernman asize, ek se pa tel, tel, tel reprezantan. Ki li pe fer? Li fini koz ar milie de konpagni enn sel kout. MACOSS parey, li reprezant la. Ou pa vinn dir, zot pa kone mem kouma nou, ki nou fer parfwa. Zot bizin reprezant nou bien, la nou kapav kominik nou bann apreansion. Alor, le gouvernman, premierman, nou ti bizin ena boukou konsiltasion avek NSIF, parski li the donor. Nou pa mem ena enn siez laba sa fwa la. MACOSS, li pa, premie fwa inn arive ki MACOSS pa reprezante dan NSIF, dan NEF, nou pa reprezante. Pa kone ki bann dimoun pe reprezant sosiete sivil, ziska zordi MACOSS enn reynion pa pou gagn zot. This is not okay. Kouma nou pou fer atann nou bann lavwa ek tou nou bann manm zot bann problem? Ekoute la kouma nou gagn, enn dimoun pa pe gagn larzan, kifer pa pe gagn larzan, kouma pou fer proze, me personn pa pe ekout zot. Nou mem, nou pa pe gagn randevou, kouma nou fer? Me le minis pa gagn randevou. Le gouvernman, nou inn ale la zis pou 2 minit, nou gagn pou koze dan enn konsiltasion bidzeter. Qu'est-ce qu'on peut échanger ensemble, voilà. Alor, nou, lintansion, se kan nou fer nou prop forum, nou pe zwenn kouma enn forum nasional anuel, nou pou gagn lokazion fer bann analiz, dekortik bann problematik, nou pou sorti ek enn rapor kot ou pou gagn lokazion ena enn vizibilite lor bann issues ki ena. Mo pran enn dernie lexanp, E ou la, nou lalwa lekol ankor dan 47, avan lindepandans, ziska zordi, nou pankor sanz nou sistem ledikasion. Ki nou pe fer? Me nou pa fer konsiltasion. On aura des soucis. Li pa posib ki bann zanfan ki ena enn disability, zot oblize al dan NGO, lekol gouvernman ki fer pena plas pou zot. Kifer sekter prive, sa bann bon lekol pena plas pou zot? Donn mwa enn lekol ki 5 zetwal, ou trouv enn zanfan, pena. Me kifer sa bann zanfan la pena drwa, zot pena aspirasion? E le pir, se apre 18 an, ki sa bann zanfan la fer? Kan zot aret gagn pansion, kan zot gagn pansion, pardon, kan zot aret al lekol, ki zot fer? Donk, tousala, se bann deba, bann diskision ki bizin ena.